Nkhani yakolini zamba tsopano yafika mu newspaper ya lero inde akuti zoonaditu amutapa. Newspaper yake ndi imene mukuiona pa screen panopo mosachedwachedwa akuti chani kodi. Akuti Zamba spends night in custody. Akuti amayi Zamba amene wawa ndoti agonatu mchitokosi cha polisi usiku wa dzulo ndithudi kucha kwa lero. Tizumule apa makamaka pamenepa akuti the Malawi Police Service yesterday arrested former secretary to the president and the cabinet SPC Colin Zamba at Kamuzu, I think yapitilira international airport. Akunena kuti Malawi Police limeneyo ndithudi dzulo yamanga yemwe hanali mulembi wamkulu mu ofesi ya president komanso nduna mulamuliro wa chakwera umenewo. Aitu zili moteromo nkhaniyi tikhoza kutsimikizirana pano yafikano tsopano mu newspaper. Koma tikufuna tikupatseni ma-update makamaka zili motani nanga kodi kwatulukako zotani. Komanso tikumbepo mwina mwake ziwiri zitatu zomwe tingathe kumakhala pansi nkumalinga lota nzimayiru atapidwa pa zifukwa zotere. Okay. Dzulo meri nafotokozera ndizoona kuti amayiwa akuti amapita ku Geneva enanso kumakamba kodi Geneva ameneyo ndeutinso kodi. Okay, ku Geneva akoto ndizonena kuti ndi umodzi mwa mzinda omwe uli mu dziko la Switzerland. Okay, namapitano kumene kwako ku Switzerland mu mzinda wa Geneva. Timene tikodi wakukedeka akuti iyayi atiwo amapita ndi cholinga chonena kuti akakhale nawo pa graduation ya mwana wawo akutero kaya. Akuti mwana wawo amaliza maphunziro ake kumeneko ndipo akhala akutani akuchita mwambo osangalala kuti amaliza maphunziro amenewo. Ndipo mwambo umenewo iwo akuti akufuna akakhale nawo pa mwambo umenewo monga mayi nchifukwa yake anyamuka kumapita kumeneko. Iyayi ifetu nde tingotenga ameneyo haneneramo komabe ndizoti sungakhalepe pasi nkumalephera kuganiza kuti nodi sunakakhaso ngati mwayo okhaokhawo. Chifukwa tuzi nkhani zonena kuti anthu amatha kumamenyera malikhwero kumayimbira malikhwero mangeni zimayi ameneyo ndizoti tuzinali zilipo muti zimenezo sizimafika. Oti sanakatha kutengera kuti umenewo ndi mwayi wonena kuti ndikapita kumeneko ndikhoza kukhalitsako fande mdziko munomu. Nili masiku ochepa chabe ndisanamangidwe. Ayi awoti kukhala malingaliro chabe anthu ndeno loya wawo ameneyo Sylvester Ayuba James wabwera zafotokoza kunoti pakanali pano patu ndizonoti amayiwa amanga ngati client wanga amangidwa ndithu ndi polisi. Komano polisi sikukamba zina zilichonse kunoti kodi amanga pa zifukwa zotani. Basi angu amanga ndakwafunsa mafunso ndedzulo akuti amafunsidwa mafunso ku area 30. Of course malipoti ma initial report amene anatuluka anaonena kuti iwo atamangidwa ndekuti amene akagone kulinga police station akapangidwe process kumeneko kenako ndane kunadzabwera ma change of I think ma process awo ku polisi kuana zasintha zinthu kunota tikasunga kuchani ku area 30 kumene tikafunse mafunso. Ndanasungidwa ku area 30 kumafunsidwa mafunso silizozoti kati mama wawo alero likaya wachera ali kuti kaya chitokosi chake nchakulinga dzika pena cha ku area 30 komano kandonoti dzulo ndekuti anali ku area 30 kufunsidwa mafunso bankhani ya milandu imene akufuna amangireyo koma sanauzebe kuti amanga pa milandu yotani. Lelo li plan ndionena kuti akhala kutengedwa ndekuti ku court lero ndi lachinayi akhala kutengedwa ku court leloli ndekuti akakalowa mu court I think akava mlandu wawo kodi angalembere belo akapasidwe belo kapena ayi chani. Koma anamanga dzulo lija akufuna ndithu adzipanga board azinyamuka ndithu ndege yawo kuti baso autali tikumapita kunja kumeneko ku Geneva monga amene tafotokozera. Hayi zimenezo ndi mmene zili pakanali pano. As usual ifeyo ndewu make sure kunena kuti we are working with you tikuyenda nanu, you never walk alone my guy. Tikhati kuyenda nanu kukupatsani ma update kunena kuti zikuyenda motani pano makamaka lero li pamene akhala kupita ku court nanga milandu yomwe ikatuluka kumeneko nditi. Komabe aparuni nkhani yonena kuti amayiwa ndizoti adali ndi mphamvu kwambiri my guy. Dzulo tinakambako zimenezi komano lero limenso timakafufuzanso zomwe tapeza amayi aja anali ndi mphamvu amwene.
amayi aja amasaina zima contract zimadiro amwene ndi azungu akunja uku ku Dubai ukwe aluya kusaina nawo zimadiro kunota kodi mphamvu zimene zamazitenga kuti madiro amene umesa amene akusaina ndi nduna yang'anira zachuma kapena chani sukhala bwanji kuti president bwanji nde apa tsopano tisachedwachedwa tikutengereni ku the investigator kuti the investigator iDigital amene wawa ndi magaya aja ndimanena kuti no PIJ platform for investigative journalism nkhani tsati mangoyika ndakanda dzulo lija kuti kodi iwo adapanga zotani malinga ndi PIJ imeneyi akuti SPC zambazi 1 trillion fuel fertilizer deals akuti tu ameneyo ndekuti mlembi wa office ya president komanso cabinet azamba deal yawo ya 1 trillion malawi kwacha ikukhudza mafuta komanso fertilizer madiru ake amene mpaka na yonse tikayiphatikize kumakwana 1 trillion amwene kumenya madiru zimayi amene nde pali nkhope yake apo komanso ndeti pasipo Jacob Hara akuti tu payment before delivery point number 1 imene once payments quick kwacha at point number 2. Point number 3, 768 billion fertilizer deal for the Sam Dubai fake loyal. Akuti Transport Minister Jacob Hara joins the fray. Tisire pamenepo. Ndakuyenera kuti no. Pachichewa pweti. Akuti kulipira ndrama imeneyi. Ndrama yakwana 1 trillion kwacha pa deal ya mafuta komanso deal ya fertilizer. Kulipira ndrama imeneyi. Akuti mafuta awo ndekuti asanabwere deal yosanacheke komanso ndekuti no kubwera pamenepo kuzalipiranso ndekuti no ndalama zimene zimmakwacha osati $, kapena chancha zilipidwe mmakwacha akuti lero choka pamenepo ndekuti no 768 billion ya fertilizer pankhaniso zomwezi amapanga zimenezo ndekuti no ndi akuti ena ake kaya maajeni ena ake maloyo ena ake maloya ena ake kapena kuti no I think anthu ena ake audindo kuti no kumeneko ku Dubai kumenya nawo ndithudi madiru ati amenewo ndipo zomwe zachitika nzonena kuti akuti tu anthu oyang'anira za mtengatenga a Jacob Hara nawonso ndizonera joinatu mukatero imeneyi yopanga madiru amenewo pepani kwambiri ngati utanthauzirako zikuvuta zinthu zitwere nanga so zilingalira chizungu chotanthozo chanu nde zimene zoto ndizimene zinatulutsidwa ndi magaya amenewa mwina tingopangabe zonena kuti tikambeko pang'ono chabe kuti nokodi akuti deal yake nali motani okay nthawi imeneyoyo Michael Zamba anapezeka zonena kuti anagwiritsa ntchito mphamvu za office imeneyi kayamu a presidents and cabinet kusaina madiru ndi anthu aku Dubai okay madiru amene nonde kuti amenya fertilizer akuti kusaina koma libweresere fertilizer koma ano zooneka ngati kuti no anakugwiza ndi anthu aku Dubai koma libweresere fertilizer koma ndi kuti tikupasana ndrama cheti panga apa ntonena kuti no iyi ndi deal chabe basi tofuna tijerepo ndrama yachenjani okay fa fertilizer isanabwere mpaka pano koma dola zinapita mwayiona imeneyo zati kutanthauza pa so amene mafuta asanabwere mpaka pano koma ano chani ndrama zinapita iyayi inali nkhani yayitali kwambiri akunena kuti anasaina memorandum of understanding ndi fake Dubai loyal Sheikh Ahmed Al Qasim akuti tikusaina ndithu deal imeneyo ndi Sheikh ameneyi noti omwe anayozoti ndi wabodza basi Sheikh iso kungwa ukambere koma ndekuti ndikulipira ndithu ndrama kwa nzimayi kwa Sheikh ameneyi ndrama zokwana 1 trillion zinaenda bwanji ndrama zezo mpaka na pano patukamba pano ndekuti mafutawo situzuwa ngati anabwera lukayika komanso ndekuti no mafertilizer awo nde magaya akanakhala anabwera sibwezi ndekuti kunoti mwina make mafertilizer alipo chachachani zimene zoto ndizimazera zinachitika ndipo ati madocument nthawi imeneyi ankaonetsa zonoti no president Chakwera Zamba komanso ndekuti no a minister a transport nthawi imeneyi a Jacob Hara komanso a minister oyang'anira za ulimi nthawi imeneyi a Sam Kawale komanso ndekuti no principal secretary wa Sam Kawalewo Medrina Mloza Banda iwonsewo anali ndithu behind madiro ati amene wawo deal yonena kuti yonse yonenso kuti iwononga ndrama zokwana 1 trillion
Malawi kwacha kuchoka ndithu mu account ya Malawi basitu atakagulire fertilizer komanso ndi kuti no fuel mafuta ndisagalimoto amenewo ma contract amenewo. China chinkhani magayi pepani kwambiri ngati chokolakola iti tingangokamba zonena kuti iwowa anatenga ndalama zaboma amene kunenera moja 1 trillion Malawi kwacha ndikusayina amene amanena BIJ wakuti achakwera zimakhudza asamukawale atchula mayina amenemo eti iwowa akolini zamba akuti ndekuti no adatenga basi no ndalama zimenezo ndikukampatsa shehe wa fake wakujeno wakujano uku waku Dubai kuti no ati pange deal chani abwerese fertilizer ndi mafuta oyendesera galimoto zinthu ziyosabwera zomwe zikutanthauza chani ndalamazo zinayenda bwanji no ngati zinthu sizinabwere ngati shehe anali wa fake kodi anachita ndi kugwirizana ndi sheheyo kuti apange zimenezo yolinga yoti atenge ndalamazo basi abe ndithu azike m'matumba mwawo zinayenda motani ndemukuona bwanji mene zinthu ziri kuzifotokozera kusazifesetseka kumeneko I think njefaka amanga mayiwa cholinga chonati akafotokoze bwinobwino zinayenda motani kuti kapena panayenda no chinyengo china chake ngati anayenda chinyengo china chake mama waro ayankhe komanso akaulule anzawo ake ndandani inutu ndeti ngokusiyani ndi funso limenelo kuti nomukhoza kuisolva pamenepo kuti anzawo ake ndandani amenewo. Muni maganizo nkhani imeneyi ngati muli nawo ayikeni mu comment section kokayika mulimezaso maganizo anzathu akuti